Minta kemit ar pulai terik November arajar pusan ngin sayu ibiang ya urnado haka Saudi purli. Bat lasai min step ar sau terik ngin sayu ibiang yo Messi haka klub entar Miami hak MLS Cup playoff. Kajingli kaik Al Nazar persyaik Al Khalij kandai haka por katwe beji minta kemit bat Al Nazar kadai ka tim kebadon haka kerdan keban ningkong du haka Saudi Purlik kepala job peroprasin nyelekai lenter klemat jing syarem watang sinru kepala don Arab Sapoy. Bat ladakan job mentah kemit kan setambiang hadu Sapoy yak Al Hilal. Bat urnado mentah udang dunas tang Sapoy nyukol ban poy seketong kasih jarko. Kad bau Messi nak mentah ke entar Miami un sami madan biang lasai menstep hak MLS Cup playoff haka quarter final persyai ke Cincinnati. Balada ke entar Miami kan job lasai menstep kan yorong syaka semi final balada kan rem kan kudno Olympia jongka haka naik MLS Cup. Balada kan job haka semi final kan sekendu persya yak Philadelphia Union lane persya yak New York City. Ka jingile kai kandai lasai men step hak por lasiteng batkan saderu karai ke bakut yak Inter Miami lakan poin semifinal lanekan kutno kalintia jongka hakanek MLS Cup mentah kayo tongin sepej hadu lasai men step bat ladaja bak Inter Miami kan poin seduka thong pan yokuri kanek trofi kan senang plus susu yak trofi haka karjung Messi namarek MLS Cup la ituru da ka FIFA kublai shibun.